Amu Justino husu GMN TV haklaken nafatin lia-loos ba ema hotu. Iha selebrasaun misa agradesimentu Grupu Média Nasionál ba dala ualu, ne'ebé mak realiza iha Parókia Santo António Motael, domingu ne'e, amu selebrante Justino Tanek parabeniza Prezidente Konsellu Administrasaun Grupu Média Nasionál, Jorge Manuel de Araújo Serrano, no funsionáriu tomak GMN TV nian. No amu selebrante Justino Tanek husu GMN TV atu haklaken nafatin lia-loos ba telespetadores no ema hotu ne'ebé mak durante ne'e akompaña GMN. No mós iha esperansa katak ho ezisténsia Grupu Média Nasionál ba dala ualu ne'e, GMN bele mellora liután servisu iha publikasaun informasaun no programa sira ne'ebé iha hodi bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Hakarak hato'o abi-didi'ak mil parabéns ka felisidades ba GMN TV ne'ebé ohin selebra didi'ak aniversáriu de ezisténsia. Ami dezeja susesu, dezeja GMN sai nu'udar instrumentu atu konstrui pás, atu lori naroman, no mós haklaken lia-loos ba telespetadores, ba timoroan sira, iha telespetadores sira hotu-hotu iha Timor, no mós iha mundu rai-klaran tomak. Ami iha esperansa katak liuhusi mundu média nian, buat di'ak ne'ebé ema hakarak, ema dezeja, iha Timor, no mós iha mundu rai-klaran, liuliu kona-ba lia-loos, kona-ba pás, kona-ba sabedoria, bele akontese duni iha sosiedade, iha líder da nasaun, iha igreja, iha sosiedade hotu, atu nune'e buat ne'ebé Na'i Maromak hakarak atu timoroan sira moris dignu, dignu nu'udar Maromak ninia oan, bele akontese duni, bele sai nu'udar esperansa duni ba timoroan sira hotu-hotu. Grupu Média Nasionál kompostu husi Jornál Nasionál Diáriu, Jornál Nasionál Semanáriu, rádiu, no mós plataforma online. Grupu Média Nasionál GMN TV hahú estabelese iha loron 15 fulan Juñu tinan 2017, nune'e iha loron 15 fulan ne'e aniversáriu GMN tinan ne'e ho tema Forte Metin ba Nafatin. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.